So now let's talk about the lichen planus. Lichen planus, one thing that you already know, sir, most characteristic lesion is this pterygium. Pterygium is what, sir? This proximal nail fold is parting the nail into two parts. The nails को दो part में divide कर रहा है, right? We are having what type of lesions? We are having plain, purple, polygonal, pruritic papules. Okay, 5P you have to remember. One is plain, purple, polygonal, pruritic papules. Okay, so these are your purple. We can also call it violaceous. So you will be having this type of plain, purple, polygonal, pruritic papules. Okay, इसके साथ में what you have to remember, you will be having oral mucosa involvement. Oral mucosa का involvement होगा, and that is known as Wickham's tria. Can you appreciate this? Look here, we are having reticular lacy pattern in the oral mucosa, that is known as Wickham's tria बोलेंगे इसको, ठीक है. What on the histopath, what you will be finding multiple things on the histopath. First thing, hypergranulosis you will be finding. यहाँ पर क्या मिलेगा? ग्रेनुलोसम लेयर मोटी हो जाएगी. सेकेंड थिंग यू विल बी फाइंडिंग द मैक्स जोसेफ क्लेफ्ट. थर्ड थिंग यू विल बी फाइंडिंग सीवेट बॉडीज. एंड लास्टली यू आर हैविंग दिस रेटेरिजेस. दे आर नोन एज क्लब्ड, दीज आर नोन एज सॉ टूथ रेटेरिजेस. ओके, ये ऐसे सॉ टूथ रेटेरिजेस यू विल बी फाइंडिंग. सो दीज आर द इंपॉर्टेंट फाइंडिंग दैट यू विल बी फाइंडिंग इन द lichen planus. Lichen planus का क्वेश्चन आएगा. व्हाट आर द कीवर्ड्स दे विल बी गिविंग यू? दे विल बी गिविंग यू अबाउट द टेरिजियम होगा, ओरल इन्वॉल्वमेंट होगा, pruritic papule, purple, something from P will be there, and they will be giving you about this particular thing. Three things you have to remember. First is sawtooth reteriges, second is Max Joseph cleft, third one is your C-weight bodies. अगर इनमें से कुछ भी दिख रहा है, your answer will be lichen planus. Okay, this is what I just want you to sensitize to the fact that अगर इनमें से कुछ भी दिख रहा है तो you have to mark lichen planus. Okay.